Eto, ulazimo. Evo te, ušli smo. Evo imamo malo. O, fuck! Mogu se obući malo. Ono mogu biti meni. On je to ko nova muda. Aba, najnovija. Što je to ko? Tu, što ti ući? Ne znam jo. Ne znam koji ću kuda sviš da zablokiram vrata. Ili to što kažeš. Vi ste oci? Gupce. Uvijek pomno osjetio si guse. Joj, Raga, ovo tebi je slikali, a? Jo, vidi ovo. Ej. Ovdje Pauli. To je tebi. Znaš kaj ono? Tam Draga i ja. Piše. Ej, šta je ovo? Da ti kažem, ljubavi moja uvijek bit će samo tvoja. Da ti kažem, ljubav moja uvijek bit će samo tvoja. A što gore? Svaki dan. Svakog noći. Svakog dana, svake noći, na te mislim, hoćeš doći. Hoćeš doći, konje. Vidi, oni su bacali selfie, ono, bože. Ja, kad si on nokice. Ajde ti niko ne. Do. O, jesto cereski. Paraskeva. Što ti on? Pa ja, to je Slavkovića. Ti si. Fuck. Šta to bit? Vidite! Televizor! Vidite, ja, brate! Prva liga, Danas to bilo. Šta je ovo? Tu. Ne znam. Vi ovo ko no, sad izašlo, djete. Možda jes piš da raj snijeg, gledaj. Vidi antene, vidi. Vidi antene. Prvo bio ovdje. Televizor. Nije, konja, ja ne mere sad tu. Ajde ga palit. Ne mere. Ja struje konje, da. Pojebaš nešto. Dobro. Vidio si gurača, još ti te elektronke, tehnike, bolan. Ajmo dobro. Uči da je zaključano. Ti život. Vi god može ići, ali neće ovo propašćam. Propašćam konj. Ko zna pa šta ima tamo? Drugi roša. Evo izaći, ajde pridržite. Izlazi Darko Šenić. Ja ću ti vaći. Sad da se ti bravo pazi, bravo. Znam ovo, neki ekser. Drža u turbu. Uzmi. Fuck. Izlazi njo, slađan. Saka skura, tako. Joj, kaj žena ne ide taj prvo. Ajde ovaj. Ovo se treba, znaš. Evo ti tu. Fuck, mo zarđal. Pusti tu profesionalcu. Koji je broj 36 kuća? Smiješ još. Smiješ još. Ja. Evo malo, uzim turbu. Fuck. Vidiš ti šta je to? Vamo štalo. Stalo. Još trigger. Ajko ninja. Aj Raga ti. Ja snimaj tam prođi. Da se ne provlači. On se mora ući, ali možeš ti se provući. Ne mogu. Malo čega. Daj mi okolo što ima. Pa znao živi pjesak. Ma pitka na. Ide ovo poznatica. A gdje ku petlo biba? Petlo. Ja. Napoj, izađeš ja. Vidi balanku petila koliko ti, vidi žito. Javu. Javan. Ja. Možemo pokrasti crepove. Pitku mate. Vidi ovo, šta je ovo? Ajmo malo sad književnosti. Književnosti konje jedan. Priča književu. Ne, ja pojma. Vidi bre ovo. Žita. Ti bude žito. Jarane. Sve ovo ovako izgleda ružno, ali u proljeće kada sve se rascvjeta, ovdje bi čovjek rado poželio živjeti.
Jes da treba malo podkresati, treba se malo potruditi da se ovo lijepo sredi, ali koga šiša ovdje je baš divota. Možda ta kuća na drvetu. Ja? A ovo se drvo raspađi gdje sam ja i ti. Fuck. A i ptice. A i ragi. A mi bicikala, ono, bože. Mislim da se ispustio u blato ga. Uglavnom da ja sam. A vi žita je dako. To je moje žito kod nje. Jo, keta tvoje. Evo je žito. A čo ono je z listovi? A? Čo ono je z listovi? Rođaka Žiljke. Aj malo da zaginemo. Idem i prolazimo. Dakle, u vašu treću sporu. U pičku mater. Ja. Treća spora ide. Ovdje sam prije jedva izlazio i sad jedva izlazio. Fuck. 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 Oćao prco! Jesi Brankane? Gdje se jebati? Nemoj udar. Šta vam je bremza? Gdje si jebati? Jes. Prcata šta god. Eba. Ovo ti je bilo. Da? Jebete, moći. Ja. Sad tako, pičku. Ajde krijemo opirćete auto. Dobro, ko pičku mi jebe. Pa sad ću opet Brankana plošna. Ono gledaj moća. Ko je baba? Ono. Ono pa je, ono je runa. Da. Ojebu me ovdje, tata pička i batanja. Berku i peroča. Pička ovak izgleda. Eba. Znaš kako gledaj bati jebem. Ono tako. Ma jaba, ne znam, a kakvi. Ti znaš. Ja sam Vidi peroča. Ja sam znao, ne idemo, a to tako. Pape. Ajde skreno pirće nas. Pa sad šesta. Pape. Ovo Tesla. I sad će na raskrici na nas. A? Sad ćemo na raskrici. Uglavnom svima. Još jedno auto. Okus. Ajde ti skreni da ja ne opičim u tebe. Oj, Ajmo malo na krštenje, ajmo ono, bože. Ej,